色。 De la congrégation du Saint-Esprit, troisième jour, la paix. La paix du cœur est le besoin le plus grand et le plus profond de l'homme. La paix est ce que Dieu veut pour les hommes. À la naissance du Christ, les anges, apparaissant au berger et leur annonçant sa venue, glorifièrent Dieu avec ces mots. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes qui l'aiment. Luc 2, 14 La paix de Dieu est possible pour les peuples de la terre entière et pour tous les hommes de bonne volonté. Cependant, la paix de Dieu ne signifie pas simplement l'absence de guerre. Il s'agit avant tout d'un état d'esprit intérieur dont nous pouvons jouir malgré la guerre la persécution et la souffrance. Au moment de prendre congé de ses disciples, Jésus leur dit, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, ce n'est pas à la manière du monde que je vous la donne, que votre cœur ne soit pas bouleversé ni effrayé. Jean 14, 27. Si vous entendez parler de chrétiens, qui s'apaisent intérieurement et font face sans crainte à des situations très difficiles, telles une grave maladie ou la mort, alors vous saisissez ce qu'est la véritable paix que donne le Christ. Seul Jésus-Christ peut nous donner la vraie paix. Nous ne pouvons pas nous la donner à nous-mêmes. Le monde donne et reprend la paix. Si la donne, elle n'est souvent qu'apparente ou partielle. Mais Jésus, en venant vers les disciples après sa résurrection, leur apporta la paix qui est au-dessus de tout. Il leur dit, la paix soit avec vous. Il souffla sur eux et leur dit, recevez l'Esprit Saint. À qui vous remettrez ses péchés, ils seront remis. À qui vous maintiendrez ses péchés, ils seront maintenus. Jean 20, 19, 23. Jésus nous accorde spécifiquement la vraie paix par l'Esprit Saint lorsque nous confessons nos péchés lors du sacrement de réconciliation. Si nous voulons avoir la vraie paix de Dieu dans nos cœurs et nos esprits, invoquons-la avec ferveur et constance. I purifijąc-nu do naszych pieszych, które są desobstaklami dla P. Przybądź duchu święty, bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jedno cierń i nędzę. Pomóż nam umacniać pokój w sobie, wokół siebie i na całym świecie. Dzięki dobrze przeżytemu. Co miesięcznemu sakramentowi pojednania. Chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak, jak była na, na początku, początku, teraz i, i zawsze i na wieki wieków. Amen. Duchu prawdy, Ty umacniaj mnie w drodze. Gdzie wybrałeś mnie z tobą?